phung kaham, mo hwnkha khe phung simi vlog start khai tongo da, hwnkhe mo muya ani bwsai phaito himwi rubber rana thang phuru da, hwnkhe mo to phungo chaliya, phungni mui songwi paijak ang mui maising, hwnkhe mo dipra chasinai ta, hwnkhe ani season ni muya ma khe thogo kwtwi kwtwi, hwnkhe bo muya phaito haikhe ta rubber rana thang phuru, muya kwbangma se jokha phung khe ba. Aro hokjak ta mo bolong hogwi rijak, wa hogwi rijak hwnkhe ah jaga achai tongkhana hwnkhe twi phaikha mo dibro song chasinai ta. Hwnkhe o bosoni omono last hinwi ang kha khaio. Omono last wngnai muya tei ma chaglak. Tirok chabai tabuk khe chwng thasong bai thangnai khe bwlwng mas tongo yang dabai sabol najago ang khe. Oh sorry, bo dabai gudal bai sabol najak ang hwnkhe dabai bag. Dega bwsa. Goyang to wngko ani logi. Bogo to kunu han twiya. Bo hani logi sing thang. Seler. Phun nai to. Ke phunuk an ta nong no. Bolongo thangkai tha bwswk man. Ke lairu kisa kholnai hin tong. Lairu kholnai awang bwthai chan ta. Yang sini bagan tola o no. Wngko lairu kholna hinwi. Thasok twi lairu khol tlang senta. Sal bo tamsa jan paya wngkha o 2 din miya o 3 din tini bai. Kwchangmani kwchangmani khe tei tang khe tongnai nogo kung sam kwrwng khe ba thasok lai hinwi loge sana philok tong. Tei tam khe tongnai ba nogo. Hwnkhe bini bai tini, bo tini college thaya hwnkhe ba bwlwi bo. College ta thangjago, class choliya. Class choliya hinwi bo college thaya. Ang tha bo kaisa mano bolong hokla walai tonglai moro bo tabuk phio. Hwnkhe yang poriskar khaya hinwi walai. Tha bo dong naitugwi tongo, yang bwlwi khe thasogwi tongo, chwng tha bo dong naitugwi. Tha bo dong maya, wngwi tong. Abo do kaisa nukmani oro bo. Ang thaiplok buphang hai. Sungma hai de. Ko, so kisa sa mangkho chikon chikon. Tha bodok, tha toira omo yang pukhir paro. Tha ko buduk kotor kotor se, tha ka bwlwi koso chikon chikon. Buduk rok se kom suk, eko musuk rok to, rok to pan se eko musuk ta. Tha chikon chikon. Nang suka tha songma. Mayo. Tha bwswk mankha nongo nogo thang phunukgani. Tha tuk phunuknani sombok kwrwi kha. Aswk khe langkha. Bulo khe kosto man thaka. Nogo thang phunuk chwng. Langsuka, langsuka. Chwng tha chwng aswk mankha. Ang thabak na rwya. Ha? Twibo kaham jotono no tok twibo ni mui songwi tongo ang. Thano khugagwi boksai rwkha. Hwnkhe thao muya rwnai, hwnkhe tai mui maising rwnai. Tha mui maising khe muya rwgwi nai songnai ta. Hwnkhe naitongdi norok ani video no tini video no puila simi paithak jora se khe mui songrana. Tabuk muya khe chanai muya mano nangan bwla. Hwnkhe mui maising no hwnkhe tolo last o rwnai. Ang khe sui khe chanai rwgana. Muya mano nangan tei bisi ani season ni muya hwnkhe kisa kwrak kwrak wngo aboni bagwi. Dati no ma rw ta. Mui maising khe tolo rwnai, mui maising dati no kebagwi thanai se aboni bagwi. Mui kothok tokha tabuk moso rwsinai. Mui kothok kha ba moso rwi rwkha ta. Tei jabang thaka sai manliya. Mui maising bo rwna bangkhe mui maising bo bana nangan aboni bagwi. Thada swbak no swbak ya sai manliya. Mui maising ri rwkha, mui maising riwi. Gwi ri rwkha ta tabuk berama rwnani mui maising mankhe berama rwsinai ta. Hwnkhe dati rwkha hwnkhe dati mui maising khe bagwi thang hwnwi ang doi rwliya. Ang pun boron jang pung tongkha ko. Risum ri rwkha, berama rwi risum ri rwkha. Motom bahai wng tongkha. Thok thok dang tongkha. Comment khai sabai gari kisa. Risum bahai manai. O mui nugui ai maisa khoi tong su ang. Mung khe ta karsina. Hwnkhe ko ani mui kari rwkha tabuk khe. Mui munkha disim rwui, disim bai motom wngwi tongkha.